borokno health insurance rinani kok sai phaimani chini chongmari o, hwnkhe chwng ongkhor thangwi berai nainai, Kherengbar sak nainok Maharaja bo beraina muchungjago, naina muchungjago. Hwnkhe o Kherengbar sak nainokno bo baithang boni mokol bai thangwi berai naithun hai hwnwi bono chwng kok kwcharwi tongo, aboni bagwi bo phaiya hwnkhe bono twi chwng Kherengbar sak nainok berai nainai. Tai bwswk thaio obo hai khe naitugmani? Tini to kaisa thai nongnai. Khlaijaknani bagwi de hinjak kha, tamni bagwi? Tamo tamo samung bwtang bolte kwbangma samung bwtangni twi discuss wngnai, especially chini EM sir sakha, EM babu sakha, chini bo massage pai tong tabuk salainai. Hwnkhe ta chwng financial status rok nailainai, working progress bahai cholai tong, ADC ni tangmung bwtang rok bahai cholai tong, botorokno bubagra khobor naphai hwnwi chwng sao hwnkhe. Agar Babu and Rajendra and Apana also EM now. अरे, राणा भी EM बन गए। EM बन गया, आप बना दिया हमारा। ये है फैसिलिटी, कितना रिसीव हुआ है? This is where we have to move to this state now.